Ta kontentu ku un bia mas nos por ta ei den e presensia di Dios i huntu komo rumannan pa asina disfrutá mas dje Palabra. Kon a bai ku e wikènt? Bon, dushi, kontentu? E amèn a sona manera poko. E wikènt a bai. E wikènt a pasa bai, nos a drenta un siman nobo. Nos no sa kiko tin ta spera riba nos den e siman aki, pero si Dios a duna nos bida pa e siman aki, E ta dispuesto pa kuida nos tambe. E ta kla pa dirigí nos, E ta kla pa tur kos bai bon ku nos, simplemente nos tin ku hala pega mas serka dje. Mas serka dje nos ta pega, nos sabi ku e siman mester bai bon. Mende nan a puntra e mucha un bia, nan a puntra e mucha, Ken ta e ser mas felis? Mucha chikitu, no? El a pensa, pensa, e di, Dios. Nan di, No, bo bisa nos un hende. Kua ta e hende di mas felis? Mucha chikito nan a pensa, e di e hende ku ta mas serka Dios. E tin rason. Si kos ta bon kaminda Dios ta, ei bo mester ta. Ok, tin algun ruman a ataka mi, bisa mi, Bo a primintí fe siman pasá bo ta kanta, bo di bo ta kanta djasabra, bo di bon. Anto maña mi obligá awor ki mi tin ku kanta un ti, maske ta pida chikitu tòg. Anto e ora ei nos lo disfrutá di un dje kantikanan. Si bo ke sa, si bo ke skucha mas, mi ta zòrg pa mañan Dios ke laga nos bisa, ban purba wak, ku mi por tin algun CD, mi ta bini ku nan pa den e siman aki bo por tin, bo por kumpra CD. Nan ta bal karu, nan ta bal simplemente 25 florin. Riba e CD tambe tin su pistanan, esnan ku ta gusta kanta, bo por us'é tambe pa kanta kuné. Ok, mi ta wak trata pa mañan Dios ke mi por tin algun bin kuné den e dianan aki bo por haña e pa asina bo ta skucha den kas tur dia kuantu ku bo ke, unda ku bo ke, bo sa. Anto ora mi por sigui prediká normal bai. Hopi biaha ora mi ta prediká, e garganta ta grawata, grawata, grawata. Anto ora mi ta gusta kanta, hasi kos mahos bo dilanti. Pero ban disfrutá di e kantika aki. Ta papia ku nos di e situashon, e siñalnan i kosnan ku nos tin p'e tempu di fin aki. Sí, haló. Uno, dos. En un mundo cambiante como el de hoy, con la crisis del momento sobre la tierra, en cualquier parte del mundo, los seres humanos todos tienen circunstancias difíciles. La Biblia nos cuenta, estamos llegando al dulce momento de ver a Jesús, nuestro Dios. Pronto vamos a abandonar la tierra. Nuestro Dios prometió que Él volverá. Firme creemos en su preciosa promesa. Nuestro Dios prometió que Él volverá. Hoy un mar de conflictos azotan la tierra, arrastrando los hogares y las familias. Montañas de peligros enfrentan los hombres, fuerzas de cambios sociales negativas. La Biblia nos cuenta, estamos llegando al dulce momento. Jesús, nuestro Dios. Pronto vamos a abandonar la tierra. Nuestro Dios prometió que Él volverá. Firme creemos en su preciosa promesa. Nuestro Dios prometió que Él volverá. En la promesa de Cristo descansan sus hijos, aunque el mundo se revuelva cada día más. Seguimos obedeciendo la voz de Jesucristo si confiamos plenamente en su palabra. La Biblia nos cuenta, estamos llegando al dulce momento de ver a Jesús, nuestro Dios. Pronto vamos a abandonar la tierra. Nuestro Dios prometió que Él volverá. Firme creemos en su preciosa promesa. Nuestro Dios prometió que Él volverá. Pronto vamos a abandonar la tierra. Nuestro Dios prometió que Él volverá. Firme creemos en su preciosa promesa. Nuestro Dios prometió que Él volverá. Nuestro Dios prometió que Él volverá. Nos Dios a primintí e ta bolbe bèk. Laga nos ta prepará. Si no ora e yega, si bo no ta prepará, tin problema. Pero pa nos ta prepará, asina nos sabi ku si Hesus yega òf ora e yega, nos por konta trankilamente ku nos a sper'é. Nos a sper'é, el a bin buska su yunan, nos sa ku nos por disfrutá totalmente kuné. Oke, nos ta gradisido na Dios ku pa su palabranan ku nos ta studiando. Mi a menshoná, mi no ta kanta mashá pasobra mi no ta gusta hasi kos mos. Awor, bo a sinti e kos mos? A tin kos mos awor. Pero nos ta gradisido na Dios si, lokual ku mi ta hasi hopi años ya kaba skirbi kantikanan, anto kanta nan. Ese ta e don ku Dios a duna mi, pa mi por skibi kantikanan anto kanta nan tambe. Ok, p'esei lo bo tin ele algun CD-nan. Bo sa mi ta gradisido na Dios, pasobra di tempu ku mi konosé Hesus, ya Dios a duna mi e, bueno, bastante di kantikanan mi ta menshoná no, pero tin ku mi ta kòrda mas o ménos tin diesdos, diestres produkshonnan. Foi tempu di kasèt, kasèt, pero mi ta biba na Boneiru, anto mi ta move afó pi despues mi ta traha nan na spañó, dor ku mi ta usa nan afó. Mi a yega kanta na, foi tempu allá na Venezuela, Colombia, nan ta wak mi ku un kara zùs, nan no ta komprondé nada. Anto mi mester a kuminsá traha kantikanan na spañó, moda ku e ora si nan ta komprondé afonan ku nan por disfrutá dje. Ke mi últimonan ku nos ta topa mas tantu ta na spañó, pero e papiamentu nan t'ei tòg ainda si, ku nos por gosa i disfrutá di nos mes lenguahe. Ban den nos tema sin tuma mas tempu. Tabatin persona, tin persona awenochi ku no tabata ei fe siman pasá ku no konosé di ke se trata lokual ku nos ta papiando? Tin persona ku no tabata ei? Ok, nos tin un persona. Ok. Por tin mas, pero tin ke hise dede. Bueno. Lokual mas bien nos tabata tratando fo'i kuminsamentu, nos ta tratando di nuevo órden mundial. Oké, ta e nuevo e e e órden mundial, un reino uní ku nan ta bezig planeando den esei mundu ta bai drentando awor aki. Di esei nos a trata fo'i siman pasá. Oké, anto por ehèmpel akinan bo ta mira kaminda bo bisa kon serka e asuntu di reino di shelu ta, e e e nuevo órden mundial ta. Si bo paga tunu bon e karanan aki ta karanan konosí, gobernantenan djawor aki ku ya ta selebrando pa e nuevo órden mundial. Esei nos a trata riba dje siman pasá. Ok, e pregunta ta ken lo yega promé? Mi ta kere den e temanan miéntras nos tabata pasando bo por a kapta ta ken ta yega promé. E Reino di Dios ta yega promé òf e reino aki ta yega promé? Ok, den e temanan bo por a saka afó ku nò. E nuevo órden mundial ta yega promé. Dikon? Pasobra kòrda ku Beibel ta bisa, Ora nan bisa, Pas, pas i siguridat, e ora ei destrukshon ta bin. Ta nifiká e ora ei, ora nan implementá e nuevo órden mundial ke ta kuminsá, nan ta bisando por fin nos a yega na e pas i siguridat. Ku ta nifiká nan ta implement'é. Pero, e tèks ku nos a lesa bai pasá ku Dios ta bisa, ora nan bisa pas, pas i siguridat, e ora e destrukshon ta bin, bo por bisa, pero dikon destrukshon ta bin siendo ku ta parse un bon plan? E e problema ta e e e intenshon ta bon, pero e plan mes ta ken ta tras di dje ta pushando pa yega na e nuevo orden mundial. Siendo ku Beibel ta bisa ta e piedra ku ta binida di Hesus ta tin ku bini. Pero mundu ke men no, nos ta pone nos reino. Pero eigenlijk tin un kompader, bo sa ku den hopi reunion ken ta ei presente? Ban ku un tèks, Juan dieskuater 30, Juan dieskuater 30, si. Pa bo djis kapta eigenlijk ken ta den e reunion ora nan ta sinta plania. Juan dieskuater 30. Ki Beibel ta bisa nos? Juan 14, 30. Pa bo tin un idea, den e reunion mas ainda di Nuevo Orden Mundial, ken ta sintá ei den ta influenshá e mentenan pa nan plania kos asina. Juan 14, 30. Juan 14, 30 ta bisa, Ami lo no papia muchu mas ku boso, pasobra e prens di e mundu aki ta bin, I e no tin nada di haber ku mi. Aha. Un tiki mas. Ma pa mundu por sa ku mi ta stima e Tata i manera e Tata a ordená mi, asina ami ta hasi. Lanta, laga nos bai for di akinan. Kiko ta pasando akinan? Hesus tabata sintá ta kòmbersá ku su disipelnan. Oké? Diripiente, ora ki e tekst ta bisa, Hesus di, E prens dje mundu aki ta bin, ma den mi e no tin nada. Kiko ta pasando? Hesus tabata kombersando su disipelnan. Bo sa manera tin bia bo ta haña algun amigunan sintá bou e palu ta kombersando? Oke, nan ta papiando. Anto Hesus tabata kombersá ku su ku su disipelnan. E a mira kompa diablo ta biniendo. Anto e di ku nan, E prens dje mundu aki ta bin, ma e mi no tin nada di hasi kuné. El a kaba ku e disipelnan, e di ku nan, Lanta, laga nos ban fecha aki afó. Pakiko el a bisa nan, Lanta, laga nos ban? Pasobra e kompa ta bin einan buska modo di influenshá. No ta influenshá, el a influenshá mente di Hudas mes ton. E influenshá mente di Pedro, pone Pedro ning'é tres bia. Ke men di, e ta, ora e amigunan ta sintá bai palu. Bo ta pasa pasa nan ku auto pipi ey kòm bai mira ki kòm sa bai esei mañan meinta bo ta tene nan a bringa masha mos ku e bai pali un a matoto e a banda ki kiko ta ken ta influensh'é mente nan e kompa ta kana bin mei mei nai e tin ku forma un ribirishi oye nan bringa bau bau bala ta skeiru banda ki man ta boi bon ta bon bon nan ta bai pali e kompa a bin bin influensh'é mente nan ke men ora e gobernantenan ki ta sinta. Planeando e nuevo orden mundial, tene cuenta cu e nuevo orden mundial ta contra boluntad di Dios, ta ken ta sinta n'e mesa y influencia mente dje gobernantenan? Compa. Anto pa colmo, mayoria di esnan sinta na mesa y gusta gaña. Si nan tabata bringa pa papia berdad, mi por mi por imagina cu e mente no ta wordo influencia facil. Nos a menciona den siman. Ora ora nos ta lesa e tekst, ta kore djaweps, mi kesa, e tekst ta bisa esnan, ah no, djasabra, e e. Ken ta esnan ku lo heredá e Reino di Shelu? Beibel ta bisa e gañadónan no. Ta problema. Pero anyhow, nan ta sintá na mesa i ta e diabel ta esun ku ta influenshá e mentenan. Bueno, bueno. Nos ta djis touch un tiki lokual ku nos a pasa djaweps asina ki so nos ta nos ta siguiendo e kos, no, e kurso. Lokual nos a pasa djaweps ta, nos ta kòrda Hesus a menshoná den Eklesiastes tres dia sinku, lokual ku tabata ta lokual ku lo ta, i lokual ku lo bin ta lokual ku tabata, Beibel ta menshoná den Eklesiastes tres dia sinku. Nos ta kòrda el? Anto nos ta djis repasá lokual ku nos a pasa. Ku, por ehèmpel, bo ta kòrda den Daniel tres, nos a lesa ku e imágen, e imágen di oro kompletu, a wòrdu trahá. Anto Dios a pone den Revelashon diestres, dieskuater, e imágen mester wòrdu trahá. Nos ta kòrda nos a pasa riba djele? E, e, e ripitishon ku Dios a bisa, lokual ku ta, e lo bini bèk. Ke men di, esei Beibel ta menshoná nos. Nos ta haña tambe, kiko dan, kiko e rei a manda hasi ku tur e gobernantenan? Reuní, nos ta kòrda? Reuní tur e gobernantenan mundial e tempu aya ku tabata rei Nabukodonosor. Anto kiko a sosodé na 2015? Merka a manda reuní tur e reunion, tur e gobernantenan mundial, tesorero, tur esaki bini pa skucha kiko? Kiko e representante di Roma ta bai trese dilanti. I di e dia ei bai dilanti, di e di 2015 sèptèmber bini te awoki, bo hopi leinan ta saliendo Tur tin di haber ku e Nuevo Orden Mundial. Tin manda un silensio. E, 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 ki mi tin ku hasi? E ta, e ta, e ta, e ta, no, nos ta bayendo si òf? Si? Ah, bo esta silensio bon anto. Bueno, tambe lokual ku Beibel ta bisa e ripitishon ta, tur hende, ta kòrda e tempu ayá, rei a bisa, tur hende mester a buig adorá e Dios E imágen aki ku ta e Dios faltu ku e rei a lanta, tur hende a buig. Solamente e tres hóbennan, ku ta tres kristiannan, no a buig. Nos ta kòrda? Anto den Revelashon 13 15, Dios a bisa, Nan ta bai pone pa tur hende mester adorá e imágen. Kua imágen? E imágen, ah, ban, ban wak, nos tin un huiswerk chikis nei. Kiko ta representá awe? Ora nos ta ban koe ku Beibel mas mihó. Revelashon 13, versíkulo 14, versíkulo 15. Revelashon 13. Wak nos ta un traha un proefwerk den purasnan. Revelashon 13, versíkulo 14 ta bisa, I e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi i den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na onor di e bestia ku tabatin e herida di spada i ku a bolbe biba. 15, I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por a papia tambe I pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. Ok, es desi, henter e parti aki ku nos a lesa a sosodé den e tempu di Babilonia, e tempu di Misak, Sadrak i Abednego. Nos ta kòrda? Dilanti di e imágen ku rei a laga tra, ku ta e imágen di oro total. Anto e parti di e imágen. Kiko ta representá imágen? Esaki ta huiswerk, e proefwerk. Kiko ta representá imágen? E plan futuro di mundu. Paga tinu bon. Kòrda ku Daniel 2 ta menshoná e imágen di diferente material dikon Dios a manda e soño. Pasobra e rei tabata riba su kama pensando kiko lo ta di futuro. Anto Dios a manda splik'é kon e plan futuro lo bai atraves di e imágen, ku ta e plan futuro di mundu. Ora rei a para mira e kos, diabel a influensi'é, bis'é, Un, Dios di mundu ta bai asina, ku ta Babilonia, Medo Persia, Gresia, Roma, nan ta e manda mundu. Diabel di ku rei, No, ata boso tin ku manda mundu tòg. Pone ku rei hasi kiko? Traha un imágen kompletamente di oro, bisando, T'ami di. Anto t'ami ta, t'ami tin promé palabra aki i último palabra. Ke men lokual ku Dios a bisa rei di e ta sirbi. Ami ta traha e imágen di oro ku ta nifiká kiko. Ami ta dirigí tur kos den futuro bai kaba. Ke men imágen ta representá plan futuro di mundu. Rei tambe pone. Anto Dios a menshoná e ora ei den Revelashon ku ta pa nos tempu awe. El a bisa, Nan lo manda tambe traha un imágen pa tur hende obedesé na dje. Si imágen ta plan futuro di mundu, si nuevo órden mundial ta plan futuro di mundu, ta nifiká ku e imágen ku Beibel ta menshoná den Revelashon 13 ta e nuevo órden mundial. Pasobra nuevo órden mundial ta plan futuro, eseinan ta ban kuné pa futuro. Anto e ora ei, lokual ku Beibel ta menshoná, nan lo pone e e adorá imágen ta nifiká, si bo si bo paga tinu bon, fe den versíkulo 14, 15, Beibel ta menshoná nan lo, kon ta bisa? E imágen lo papia. Ku ta nifiká, nos ta kòrda nos a menshoná, ora Beibel menshoná e bestia ta papia, imágen ta papia òf kos ki ta papia, ta ki ta sosodiendo? Leinan ta saliendo kon? Di dje. Es desir, pa nuevo órden mundial a sali un monton, monton di leinan pa drenta e nuevo órden mundial. Nos ta ei mas o ménos? Nos sigui bai lanti. Bon, nos ta kòrda e e tres kristiannan, nan a adorá e e e imágen? Nò. Ki a sosodé e ora ei? Rei a kue nan hasi kiko nan? Benta nan den fòrnu di kandela. Ke men e ta bira problema ora bo disidí mi no ta obedesé. Awor paga tinu bon, den nos tempu awe Beibel ta menshoná ku nan lo pone hende ku tin ku hasi lokual ku e ta ta wòrdu bisá. Awor komo kristian ki posishon ami tin ku tuma? Manera e tres hebreonan aki òf manera tur hende? Manera e tres hebreonan ku ta Sadrak, Misak i Abednego. Awor ora nan a tuma e desishon, anto ku kos a bira pèrdè pèmpèn, ku a bira fafelu, ku rei a manda tira nan den fòrnu, ken a aparesé serka nan den fòrnu? Hesus. Den nos tempu awe, ora kos bira pèrtá pa bo, Ku bo disidí mi no ta obedesé, ken tambe lo aparesé mesun kos e tempu den e tempu aki? Kristu Hesus. Manera el a pasa el a aparesé ayá, e lo aparesé perebia aki den nubianan di shelu. Kaminda ora nan tin nèt kue bo pa tira den pa hasi un algu ku bo, nan ta sinti, Beibel ta bisa, e solo ta bira skur. Tur kos a bira skur. Lunan ta duna su klaridat. Tera ta kambia, kuminsá sakudí. Ki ta ki ta pasando? E ta dubitá ku ta koe tambe ku e abu tira bo den fòrnu. Anyhow, djis por bo tin un idea. Ok. Ok, Hesus a aparesé den nos tempu, pa nos tempu den mesun kos. Meskos ku Hesus a aparesé den e fòrnu, Hesus lo aparesé ku ta e piedra ku Beibel ta menshoná. E piedra ku ta bin dal e imágen, nos ta kòrda? Forma un reino grandi ku ta e benida di Hesus i ku ta lokual ku ami i abo ta resando bisando, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber santifiká, laga bo reino bini. Ma Hesus un bisa bo laga e piedra bin, bo no ta kompondé? Hesus di laga e reino bin ku ta e mesun kos e piedra tin ku bin. Oke, poko mas dilanti. Oke, awor nos a pasa e pana, awor nos ta bai na Revelashon 13, nos ta bai studia e versíkulo 16 te 18. Oke? Ban wak e. Kiko Beibel ta papia ku nos di Revelashon 13? Kaminda nos ta ke ta papiando di Nuevo Orden Mundial, nos ta bai lesa awor awe versíkulo 16 te 18, ban purba wak ku nos ta alkansá kabel. Revelashon 13, 16 te ku 18 ta bisa, I e ta hasi ku nan tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta. 17, I ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. 18, Ata sabiduria aki. Laga esun ku tin komprendementu kalkulá e number di e bestia, pasobra e number ta number di un hende, i su number ta 666. Ok, nos ta ban trata e partinan aki awenochi. Bo sa ku tin hopi, asta iglesianan, no komo sa ku tin biaha ku hendenan, anto nan ta papia di e antikristu. Anto mi ta bisa nan, Boso a sa ken ta e antikristu? Nan ta bisa, No, bo sa, algun ta bisa el a nase kaba, algun ta bisa, No, e tin ku nase ainda. Un monton di kosnan. Dikon? Paso nan hopi no ta studia Beibel. Pero e problema ta ku e spiritu di Dios mester guia bo tambe pa komprondé. Si no bo ta den problema grandi. Bo mes ta bura bo kuba den e palabranan. Ok, pero ban wak. Anyhow, e e e e e e anticristo, ya nos ta studia, nos ta studiando den e dianan aki. Ken ta esun ku ta e ku ta e bestianan mes? E di kuater bestia, anto ku ta el a e di kuater bestia ku e kachunan riba dje, despues ta sali e kachu chikitu, nos a studia den siman, ku ta haña boka manera boka di hende, wowo, i el a kuminsá gaba mashá i el a papia kontra e Altísimo. Nos ta kòrda? Anticristo ta esun contra Cristo. Anto e ta papiando kico? Contra Cristo. Ke men cu ta e representante di Roma mes. Ok, ban trata e parti aki awenochi. E ta papia di, I e ta haci na tur, chikito i grandi, rico i pober, liber i esclavo, un marca. Ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta. Nos ta ban trata un tiki awenochi di e marka. Ta kua marka ta wòrdu duná na bo, na tur hende? Anto sea, na tur e ta wòrdu duná. Anto, i ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku eksepshon di esun ku tin e marka. E nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Ata sabiduria aki laga esun ku tin komprendementu kalkulá e number di e bestia, pasobra e number ta number di un hende i su number ta 666. Ban bak. Kòrda, nos ta papiando aki di e bestia. Bo ta kòrda e promé studio Dios a duna pa komprondé e parti di imágen? Despues di e imágen, Dios a switch over pa e bestianan. Pero, e awe Beibel ta switch over señalá nos riba un hende ku ta representá e Reino. Ok, si bo a paga tinu bon kiko Beibel ta menshoná, e ta bisa nòmber, e tèks nos ta lesa awe. Aki e ta bisa, ok, aki tin sabiduria, laga esun ku tin komandamentu kalkulá e number. Paga tinu bon. Number di e bestia. Nos ta bezig papiando di e bestia ku ta representá kua lugá? Roma. Number di e number di e bestia, pasobra e ta number di un hende i su number ta sa. Ke men di Beibel, Dios ta switch over awe sali fo'i dje imágen. Bina bestia, Dios ta switch over awe di bestia pa hende. Awor ku ta bira mas personal awor. Ok. Kiko e bestia ta representá atrobe? Ku ta esaki ta representá e Roma. Pero su Beibel ta señalá nos riba un hende ku ta representá e bestia, paga tinu bon, awor si nos tin ku buska e nòmber di un hende, e mester ta di e reino. Paga tinu bon. Anto e reino ta kema lugá atrobe? Roma. E ora ei si nos tin ku bai buska un hende, number òf nòmber di e hende ku ta pertenesé na e bestia, ta nifiká e ora ei nos tin ku bai busk'é na kon? Na ki tipo di seiver? Romeinse seiver. Dikon? E ta di Roma. Si e ta di Roma, kua ta e seivernan di Roma? Romeinse seiver. Nos tin ku bai koba e ora den Romeinse seiver pa nos por topa e hende ku ta e persona ku Beibel ta menshoná ta representá e bestia. Ban buska e wak. Ban tira un bista riba e pañanan ku nan ta usa. Pasobra pa bo kòrda bon, nos tin ku bai buska awor e persona ku ta representante di e bestia. Ki tipo di, nos tin bai buska e, pasobra Bijbel ta menshoná nòmber, number, kiko mas? E hende. Ken esei ta? Nos tin ku drenta, ban drenta avion un ratu, ban Roma pa nos kuminsá buska ta ken tin e number ku ta 666 òf su nòmber. Kon e ta? Ban wak. Ban na e bistinan promé. Papa no sabi ku ta representante di Roma. Nos yu bai einan pa nos buska, kuminsá tira bista riba e paña. Wak ku bo ta mira algun kos skibí. Ok? Si bo. Bo para paga tinu bon wak wak wak, bo ta buska buska, bo no ta haña nada skibí. Ban wak n'e sombré sikiera anto. E koko ta bisa, Ke me kos ta toka? No toka, ke me kos? Kota, kota? Ablief? Asina. Ban wak na dje. Ok. E sa bisti varios, e representante di Merka, di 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 Roma, sa tin varios tipo ku e sa bisti, pero ban wak esun aki, e tipo aki. Esaki nan tabata usa antes i okashonnan speshal. Ora bo bai wak riba nan, bo ta bini un poko mas. Bo tin ku bai mas serka pa bo mir'é. So si bo paga tunu bon, tin manera kos skibí, si tin manera sierto ku nan, ban wak e mas djaserka. At'é mas djaserka. Ora bo hañ'é mas djaserka, tin skibí riba dje kiko? Vicarius Filii Dei, ku ta ku ta nifiká, vicarius nifiká representante, Filii ta nifiká riba tera, Dei ta nifiká Dios. Ku ke mendi e ta konsiderá su mes ku e ta representante di Dios riba tera. Por ehèmpel, kon t'e nòmber ku nan ta yam'é? Papa, na spañó e ta bira Santo Padre. Ken eigenlik ta Santo Padre? Dios. E Tata Santu ta Dios. Anto nan ta bisa, nan di ku nan ta representante di Dios riba tera. Pero Dios ta yama nan bestia. Na promé lugá. Un poko mas. Ok, nos ta bes ta buskando awor e nòmber aki, Dios di konta e number di su nòmber. Awor ta Romeinse cijfer tin number tòg, òf nò? E tin number, ban busk'é. Ok, lokual ke tin, am vicarios Filii Dei, bo ta kuminsá konta e ora ei e numbernan di e nòmber. V, por ehèmpel, di Vicarios, V ta number sinku. Ok? E I ta unu, C ta shen, A ta sero, R ta sero, I ta unu, U ta e e e sinku, bo sa mes ku V òf U, S ta sero. Bo konta Vicarios bin abou ta bira shen diesdo. Filii. Bo bai na F ta sero, unu. E I ta unu. L ta sinkuenta. I ta unu. I ta unu ta bira 53. Bo bai na e D ku nan ta yama Dios. E D ta sinku shen. E ta sero. I ta unu. Akinan ta 501. Ora bo konta nan huntu e ta bira kiko? Seis, seis, seis. Kontando pa e motibu e bo mester, pa bo yega akinan, p'esei tabata importante ku nos mester a studia henter e siman, kada tema bini pa yega n'e punto final aki. Pa bo por bisa, Ok, m'a komprendé. Dikon? Pasobra asina susesivamente Dios a pone nan stap pa stap pa bo yega. So no ta fásil pa bira bira bisa, No, ta tal. Awoki bo por bisa gewoon. Bo por splika un hende mes. E e e papa ta representante di e bestia ku ta e reino ku ta Roma. E hende bisa bo, Dikon? Kon bo por sa? Anto yori bo ta kuminsá splik'é di e imágen. Anto forma di e imágen ku ta e plan futuro di mundu, ku ta Babilonia, Medo-Persia, Gresia i Roma. Despues Dios a duna Daniel den forma di vishon ku el a mira kuater bestia. Kuater bestia. E promé ku ta Babilonia ta representá leon. E di dos ta ku ta ku ta Medo-Persia ta e ber ku e kuater lepshanan den su boka. E di tres ku ta Gresia ta e leopardo kuater kabes. Anto e bestia mas e e parti pia ku ta Roma ta e bestia ku Beibel ta bisa no tin nòmber. Pasobra ta un bestia espantoso, fuerte, djente grandi, djente di heru kon asina. Anto e nana bo ta mira, anto Beibel ta bin ori na e persona ke men di si bo a paga tinu bon den e siman, bo por kue e tèkstnan aki tiki tiki purba relat'é bo mes poko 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 poko, pidi Dios pa laga bo komprondé pa bo splika bo frei. Pasobra e ta bon, Dios ke pa nos pas'é over. Pero Dios ke pa bo mes ta prepará si. Pasobra si bo buska modo di pas'é over, kòrda bon, bo ta hungando ku diabel. Pasobra bo ta ta diabel bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta saka su siri siri pone riba kaya to. Bo mester ta bon ku Dios, sino diabel ta wak bo den su verekei ku sin bisa atei. Ta kòrda rápido, ta kòrda un tempu tabatin na iglesia na Mundu Nobo Yananan a bini un mucha muhé, anto e tabata e ta wòrdu poseí, e ta wòrdu poseí, nan a kohe bai kuné den un kamber patras, tabata resa kuné, resa kuné, anto tin bia diabel ta papia atraves di nan, anto diabel a yama un pareha ku tabata dos hóben, nan tabata frei otro, anto e diabel ta yama, yama, yama tin bia. El a yama e pareha ei, pasobra nan ta paden kuné, a bin un hende bin pafó bisa, Tende, tal i tal, e e e diabel ta yama bo aden. Mester tin den hende, no? Su bos ta papia. E nan a bin skucha, e di ku nan, Warda mi na Luliana Dorp. Ke men diablo ke men bosnan di ku bai banda bou na Luliana Dorp mi ta haña boso. Awor si e dos hobennan ei no ta bon ku Dios, te kere nan a pasa di atro. Importante pa bo ta bon ku Dios, si no ta benta kon na bo kara tambe. Ok, ban sigui. Esaki ta e parti di lokual ku Dios a bisa nos pa bo konta e number, lo bo sa ken ta number, kosnan asina aki. Ok? Ah, ok, tabata kinan ta un poko mas grandi ku nos por a mir'é. Ok? Esei ta e nòmber di un hende ku ta e Vicaris Filii Dei, anto Bijbel ta bisa bo konta e nòmber, bo ta haña e ora e number di su nòmber. Un poko mas dilanti. Ok. Marka òf señal. Nos ta bai den versíkulo. Oh, nos ta dieseis kaba. Ok, dieseis. Ban paga tinu awor riba e marka. So Bijbel ta bisa, un marka ta wòrdu duná na tur esnan, tur hende, katibu, liber, tin un marka ta wòrdu duná. Nos ta bai studia e marka ta. Kua e marka aki ta? Roma ta zòrg pa bo haña un marka. Ban busk'é awenochi. Tene kuenta ku tur opheto, kosnan ku hende konstruí, nan ta pone un señal òf un marka riba dje. Por ehèmpel, bo tin dja akinan Frigidel, General Electric, oke, ku ta ku outo Dodge, Toyota, Cadillac, kada un, asta kabritu nan ta mark'é, bo no ta bo kabritu. Nan ta pleita ku bo bisa ta mi kabritu, wak e marka. Tur hende ta pone marka riba nan kos. Ok, anto, tene kuenta ku tur loke Dios a hasi, e enemigu ta kopi'é. Pero e ta hasié den su astusia, den su astusia, ok. Pakiko e ta hasié? Pa konfundí hende e ta hasié. Ban wak e kopia ku el hasi. Pasobra dikon? Ora Dios a krea su kosnan, Dios tambe pone un señal riba ku pa bo un brua, pa bo sa si no esaki ta di Dios e ta. Dios tambe pone su marka. Ora Dios a konstruí su mundu, El a pone su marka riba dje, òf nos por yam'é marka, nos por yam'é señal. Oke? Bon paga tino ora un hende konstruí un edifisio, por ehèmpel ta traha un edifisio esaki, ki bo sa nota mayoria bia riba rand dje stupi bo ta haña un ko rand di fundeshi, nan ta pone un ko, ki nan ta pone? Fecha, anto ke nòmber, kosnan asina aki. Pa bo sa ku matraki nan, kosnan asina no. Un hende gusta buta pa bo sa ta ken a traki, kosnan asina. Anto ora Dios a krea su mundu, Dios tambe pone un marka riba dje. Ban konosé e marka di Dios. Ban wak ora Dios a krea tur kos. Ban un ratu. Ban wak ora Dios a krea su kosnan. Ban lesa, nos ta bai lesa Génesis dos, versíkulo unu te versíkulo tres. Génesis dos, versíkulo unu te tres ta bisa. Ta buskando? Oke. Génesis dos, versíkulo unu te versíkulo tres. Ban wak ora Dios a kab'é krea tur kos, kiko Dios hasi? Asina e shelunan i tera a keda kla i tur nan ehérsitonan. I riba e di shete dia Dios a kaba su trabou ku el a hasi, i riba e di shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi. Tres, E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia i a santifik'é, pasobra riba e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i a traha. Oke, akinan ta ora Dios a kaba di krea tur kos. Komo un bon architekto ku Dios ta, tene kuenta ku el a plania su proyekto. Mi ta bai krea, Dios a bisa, mi ta bai krea e mundu, anto mi ta bai habitá e mundu. Dios a plania su kos ku e ta bai hasié i el a kume, el a prepará su proyekto di komienso te final. Ora Beibel ta bisa nos, Dios, e promé dia, ora na kas bo ta lesa trankilo p'e tempu, no? Promé dia Beibel ta bisa nos, Dios a bisa kiko? Sea lus i hey, klaridat a bin, lus a bin. E di dos dia Dios a separá e awanan, awaseru ta a keda riba, awa i laman ta keda bou riunan. Di tres dia Dios a krea pal i fruta ku yerbanan, e nan pal i fruta ku yerba ku kosnan. Ora bon, Dios no a planta, Dios a bisa, sea palunan, sea fruta i nan sorto kosnan asin. Dia kuater, Dios di solo, luna i strea. Anto, den e tekst e ta, e ta, e ta splika un tiki, no? Bo mes wak na kas. Dios ta splika ku e, e solo ta pa trese diferensia entre dia i anochi, kosnan. Ok. Di sinku dia Dios a krea e paranan i e piskanan, i di seis dia Dios a krea animal i hende. Dios a para un ratu kontemplá tur lokual ku Dios a krea. Bo ta kòrda na Génesis unu, versíkulo 31. Génesis unu, versíkulo, nos ta einan dilanti. Génesis un, 31, wak ki Beibel ta bisa. I Dios a mira tur loke el a traha, i ata, tur kos tabata masha bon. I tabata atardi i tabata mainta e di seis dia. Oké, ke men di, despues di seis dia, ora Dios a kaba di krea tur kos, Dios a para un ratu wak. Kontemplá su kreashon, Beibel ta bisa, I Dios di tur kos tabata kon? Masha bon mes. Ta tin nada mas pa pone ariba. E ora ei Beibel ta bisa, E di shete dia, Dios di mi ta hasié un dia speshal pa tur mi yunan, tur mi kreashon bin pa bin pasa tempu ku mi. Bo sa manera ora bo kasa òf bo bai fei kas di bo mama? Anto semper bo mama ta warda manera den weekend ta el a warda un buskuchi fi den si mira ki muchanan no come buskuchi kita sa pa mi ñetonan pasobra sa ke ñetonan ta bin den fin siman e wela ta contento pasobra e muchanan ta bin Dios a crea tur cos e di e di shete dia mi yunan ta bin seka mi el a pone special p'e tuma tempo cu su creacion tur su yunan lo bin bin pasa tempo cune pasobra el ta bin pasa tempo seka su creador. Esei ke plan Dios a pone e di shete dia. Anto, Dios a bis'é ora ei, Awor, nos ta bai ku algun tèkstnan, pasobra nos tin ku bai rápido pa nos yega riba e, pa bo komprondé ku ta un señal tambe ta. Éksodo 20, versíkulo 8. Éksodo 20, nos ta bai den e Dies Mandamentu. Nos a tòchi un tiki den dje tambe siman pasá, bo ta kòrda? Éksodo kapítulo 20, versíkulo 8. Paga tinu wou ki Dios ta bai bisa den Éksodo 20, versíkulo 8. Esei ta página seis nuebe den Beibel Santu. Éksodo 20, versíkulo 8 ta bisa, Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Kiko Dios a bisa? Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Pregunta, Pakiko un hende ta kuminsá, ora e kuminsá skibi un kopa, e ta kuminsá kuminsá ku kòrda? Pa se sa ku bo por lubidá. Anto Dios ta sa ku diabel ta bai kambi'é, anto Dios ta bisa, Kòrda, no lubidá. Dios di, Kòrda dia di sabat pa santifik'é, ku ta nifiká, Kòrda, mi yunan, mi ta warda boso pa nos ban pasa tempu ku otro. Henter siman Dios a kuida bo, el a na bo forsa pa bo traha ku tur e kosnan aki. Hey, Dios ta prepará pa su fin siman su yunan ta bin pasa tempu serka dje e di shete dia di siman. Ok, anto e ora ei, ora Beibel ta bisa santifik'é, Dios a ben, ora nos a lesa fo'i den Génesis 2, versíkulo 1 te 3, Dios a bisa, E di shete dia Dios a bendishon'é i santifik'é, ku ta nifiká kiko? Reservá e di shete dia, apart'é, mark'é komo diferente, su uso ta otro fo'i tur sobrá dia. Ok? E tin un motibu diferente, e tin un motibu santu. Tur sobrá dia Dios a traha palunan, Dios a traha kiko, anto Dios a bisa bo ora bo peka, Dios di ok, sodoi bo frenta, bai traha. Te ora bo bolbe na tera bek, ferfelu. Pero Dios di, di shete dia bin pasa tempu ku bo Kreador. Dios a prepará e Sabat, e di shete dia, ku un propósito santu, diferente for di tur e seis dianan sobrá. Ok, awor ban den Ezekiel pa Ezekiel aklará nos ku ki propósito tambe Dios a krea sa. Ezekiel 20. Ezekiel 20, nos ta lesa versíkulo 12 i versíkulo 20. Tempu ta kore manera masha duru mes awe nos ta. Ezekiel 20, 12. Ki parti tema nos? I tambe mi a duna nan mi sabatnan komo un señal entre ami i nan, pa nan por sa ku ami ta Señor, kende ta santifiká nan. Ok, djis un rato. Of, ok, ok. Esei ta versíkulo 12. Ke ta bisa? Tambe mi a duna nan mi sabatnan komo un kiko? Komo un señal òf marka entre ami i nan, Beibel ta bisa, pa nan por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká nan. Anto versíkulo 20, ki versíkulo 20 ta bisa e ora ei? Versíkulo 20 ta bisa, Santifiká mi sabatnan, i nan lo ta un señal entre ami ku boso, pa boso por sa ku ami ta Señor boso Dios. Ok, paga tinu riba un punto importante. Versíkulo 12 ta bisa esaki. Versíkulo 12 ta bisa, Dios di, Tambe mi a duna nan mi sabatnan. Ehèmpel, Dios di, Mi a duna nan. Mi a duna nan mi sabatnan komo un kiko? Komo un señal pa nan sa. Tambe mi a duna nan mi sabatnan komo un señal a entre ami i nan, pa nan por sa ku ta ami ta Señor kende ta santifiká nan. Awor wak, ora Dios a duna bo den bo man, bo ta bisa, Bon Señor, ba na mi. Ma Dios a duna mi su Sabat. Ku ki propósito? Ki mi debe hasi kuné, Señor? Anto na versíkulo 20 e ta bisa, Ora bo tin'é, Dios di ki bo tin ku hasi kuné awor? Santifik'é. Ke men Dios a duna bo, ora bo a tum'é, Dios ta spera pa bo por santifik'é. Anto e Beibel ta bisa, Santifiká mi Sabatnan. Kua Sabatnan? Dios di, Mi Sabatnan. Tene kuenta riba e punto importante. Dios di santifiká misa. Hende ta bisa, No, bo por wara kualke dia. No, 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 no. Dios di sabat ta di mi. Ku bo ke, bo ta wara esun bo ke, esei ta den bo idea ku bo konan por ta bo tin bo shelu pa bai. Dios di bo ke ban shelu ku mi, anto bo ta santifiká mi sabatnan. Esnan di mi. Entonces Dios ta bisa, Santifiká mi sabatnan i nan lo ta e ora ei un señal entre ami ku boso, pa boso por sa ku ami ta Señor boso Dios. Paga tinu riba e kos, e señal òf e marka. Ok, nos a kapta e les? Sigui bai? Ban sigui ban. For di a kon bin ami tambe a lanta fo'i chikí ta bai iglesia djadumingu. Kon bin anto ora bo bai den kualke historia, den bibliotek òf kualke historia, bo bai buska e kos, bo ta haña e ta bisa esaki. For di aña 321 despues di Kristu, Emperador Constantino a stablesé djadumingu komo un dia liber i festivo. Anto na aña 325 el a wòrdu hasí universal, asina mundu a sigui desaroyá. Awor kòrda bon, aña 300 i piku, ami ku balanta den aña, nos a nase den aña 1900. Sa kuantu aña despues e kos a bira e kustumber, kustumber, kustumber? Ken ku ta bisa bo ku no, no, djadumingu, no, ke mi ta djadumingu? No, djadumingu mi ta e misa. Bo a kuminsá pensa poko. Dikon m'a lanta fo'i chikí den mi kustumber? Bo ta kòrda ke Hesus a menshoná den, den, den Marko shete? Marko shete versíkulo ocho i nuebe. Bon, ke lia lia. Marko shete. Marko shete versíkulo ocho i versíkulo nuebe. Wak kiko? Marko shete versíkulo ocho i nuebe ta bisa, Neglishando e mandamentu di Dios, boso ta tene boso mes na e tradishon di hende. Ki Hesus di, hermana? Boso ta tene bosnan mes na tradishon di hende. No, su komienso e komienso e su di. Neglishando e mandamentu di Dios. Neglishando lokual ku Dios a pone pa anto pa bai disidí bai tras di kustumbernan òf tradishon, ta tradishon di hende, tradishon e ta. Anto versíkulo nuebe ta bisa yori. Tambe el a bisa nan, Bunita asina boso ta pone e mandamentu di Dios un banda. Pa kumpli ku boso tradishon. Aha, ki Dios di? Ah, si, bunita asina bo ta ku e mandament di Dios. Pone un banda pa bo sigui ku bo kustumber, ku bo kosnan. Anto wak kon Hesus ta yama nan den versíkulo seis. Versíkulo seis. Versíkulo seis ta bisa, El a bisa nan, Ku rason Isaías a profetisá di boso, hipokritnan, manera ta pará skirbí. Ki Hesus di? Sa kiko ta yama nan? Hipókrita. Na versíkulo seis, Hesus di, Ku rason Isaías a bisa mi di boso, hipókritanan. Anto, anto wak ki versíkulo shete ta bisa bo? En bano, aha. Ma en bano nan ta adorá mi, Ai, ai, ai. siñando komo doktrina e preseptonan di hende. Ki Hesus di? Ora mi ta adorá e otro dia ku no ta sin Dios, ki Hesus di? En bano mi ta hasiendo e. Mi tempu mi ta pèrdè. Wak, Beibel ta bisa no. No ta e manera aki. Nos ta lesando Beibel. Kual ku Beibel bisa. Nos tin e mic di kos anti yuda mi? Ok. Ke men di esei ta Hesus ta menshonando. Hesus di, En vano nan ta onra mi, siñando mandamentu di hende. Oh, Hesus a yama nan ku Hesus di hipókritanan. Pasobra hipókrita ta nifiká aktor. Bo ta bisa bo ta adorando Dios, pero bo ta bezig ku un otro un kos. Aktor, no? Ke men di bo ta bo ta bisa, pero bo ta bezig ku un otro un kos. Ok, ke men di na anto na aña 325 nan a deklar'é universal. P'e motibu ei nos niu nos tur a lanta fe chikí nos ta adorá bai bai mi tambe. Mi mayornan manda mi bai iglesia djadumingu. Mas siete te dia mi ta tin 26 aña. Ora mi a kuminsá lesa Beibel mi di wanta un ratu e kòk no otro un kò. Anto wak kiko a wòrdu skibí despues ku nan a pone? Nan a pone, Faltar a misa un domingo es pecado, es pecado mortal. Acaso no lo sabia? Dios mes no a hasié obligato bisa bo ta, entonces bo ta piká ku e ta piká mortal. Dios mes a pone, anto bo ta faya, Dios ta laga bo liber. No, abo por disidí lokual ku bo ke. Pero si bo ke bai ku mi, bo tin ku hasi lokual ku ami bisa bo. E p'esei diabel a sali pafó, e diabel no kier hasi lokual ku Hesus a bis'é. Anto diabel di, Ansi, mi ta pone tur hende kai den e mesun standarte ku mi, pekador, asina niun ta ishelu. Esei diabel a hasi, pone nos bira manera e. Ban poko mas dilanti. Bo sa, ora bo por, esnan ku tin internet, skibi riba internet ken a kambia òf kon ku bo ke skibi kambio di sabat pa djadumingu. Bo ta haña un lista largu, ma ku e solamente un dos tres, ma pone kinan mi poko e tur. Pero wak kiko tin skibi, e ta chiki pa bo, pero ban por wak nos por lesa. E ta bisa, e tabatin nan a entrevista algun di e obispunan katoliko ku esakinan, wak kinan a skibi bisa. Esaki ta Virginiano Katoliko di tres di òktober 1947, den e buki, página nuebe, e buki ta bisa Para decirte la verdad. Wak e ta bisa. Por ehèmpel, den ningun parti di Beibel bo ta enkontrá ku Kristu òf e apòstelnan a ordená pa e sabat Dispensa. Por ehèmpel, den ningun parti di e Beibel lo bo enkontrá ku Kristu òf e apòstelnan a ordená ku e sabat fuera ku wòrdu kambiá na djadumingu. Ke men di niun parti Beibel bo no haña ku ni Hesus ni e apòstelnan a ordená pa kambia e sabat pa djadumingu. Wak ke ta bisa bo. Nos tin e mandamentu di Dios duná na Moises pa warda santu e dia sábado, esto es, e séptimo dia de la semana. Wak ke ta bisa bo. Hoy muchos cristianos guardan el domingo porque nos ha sido revelado por la Iglesia Católica Romano fuera de la Biblia. Enton wak ke ta bisa, hopi cristian awe ku ke men hopi iglesia ta warda djadumingu siguiendo Iglesia Católico, nan sa. Anto Dios ta yama Roma bestia, maos, espantoso. Ta p'esei Dios a yam'é asina. Bueno, bueno. Ok, ban wak otro parti mas rápido. Nos tin tempu bai laga nos. Esaki ta den otro un buki ku tin riba internet, bai riba internet, bo ta haña mas hopi mes. Esaki ta bisa di e Kategismo di Doktrina Katóliko di e Konversonan di aña diesnuebe sinkuenta i shete. Página sinkuenta ta bisa, nan ta hasi pregunta, Pregunta, Kual es el dia de reposo? Respuesta, El sábado. Pregunta, Por ke nosotros observamos el domingo en lugar del sábado? Respuesta, Nosotros observamos el domingo en lugar del sábado porque la Iglesia Católica transfirió la solemnidad del sábado al domingo. Ke men Iglesia Católica el a, e ta bisa, el a transfirió, transferí, ke men kue e santidat di riba djasabra bai pone riba djadumingu. Bo, bo ta kere? Kòrda bon, Dios a bendishoná i santifiká e dia. Ken por kit'é e bendishon di Dios anto pon'é riba un djadumingu? Promé dia di siman. Manera ku Dios a trae kon malu. Anto laga no ban kambi'é, kit'é djaki pon'é akinan. No tòg shownan. Pa krea e mundu, e tabata un proyekto total ku Dios a prepará. Promé dia mi ta hasi tal, di dos, tan, tan, tan. Bo sa manera e arkitekto ta hasi? Prepará su plan total, esaki ta mundu. Ku tur kos den dje fe promé te di shete dia, pasobra di shete dia tur mi yunan ta bin disfrutá ku mi. Diabel di Hansi, bo ke men bo yunan ta bin seka bo sabat? Diabel hasi tap ku e kambia bo te djadumingu, nos tur kasi a warda djadumingu, anto Dios a keda ku su sabat su so. Un ehèmpel di el i e. Beibel ta bisa bo den Levítiko, e sabat ta e dia di adorashon. Oke, wak, nan bo, mi ta dabo un ehèmpel chikí. Ban pone por ehèmpel, un ehèmpel, ban pone laga nos bisa ku Dios ta Dios ta riba sabat, Dios ta pone su stul, dis un ehempel, ehempel mi ta hasi no, Dios ta pone su stul paso su yunan ta bin ador'é riba sabat. Masha bunita. Riba sabat tur su yunan ta prepará, haña dia liber, bin bin adorá Dios. Sabat, ora sabat kaba i pasa, ku tur e yunan ta bai pa kuminsá tras su manisé, Dios tambe ta lanta bai, mi ta duna bo ehempel, Dios ta lanta bai paso trabou a kuminsá pa Dios tambe. Bo sa dikon? Ora di promé dia siman ta kuminsá, paso ora e hòmber tin ku subi dak bai klaba, Dios tin ku manda e angel bai buta e palinan paso e hòmber ta por bai bai kai einan. Esun e mama den kushina, Dios ta manda e angel bai paso e wea por kai net riba e yu. Ke men di Dios ta kuminsá bezig duna opdracht n'e angelnan pa kuida bo, outo ta bin wak p'esaki. Ke men di trabou a kuminsá pa Dios pa kuida bo. Ok? Pero di shete dia Dios ta kontentu ku su yunan a bin. Ora Dios a lanta bai pa yuda ku su yunan, djadumingu a yega, kompa diablo ta bin krik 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 kai sinta. Ora ami pobresitu bin djadumingu bin adorá, bo sa ken mi ta haña sinta ei? Kompa. Wak, nos ta papia kosnan, pero rumannan, rumannan, e kos aki ta hopi serio. E ta serio. Bo sa dikon e ta serio? E kos aki tin di aber ku salbashon. Pasobra mi no por drenta shelu adorando djadumingu. Pero diabel a pone, pasobra diabel no ke pa ni abo ni ami no bai shelu. Beibel ta bisa, e ta ta ariba, e sa kon bon ta ta ariba. Bo ta kòrda ayera nos a touch un poko di dje? Enton diabel di niun hende mester yega einan. Diabel di e e kòrda bon e plan e proyekto di diabel ta ora el a wòrdu saka for e sielu e di mi ta bai venga Dios te mata. Kiko ta bai hasi? Diabel a wak bon diabel di aha hende ta e kos ku Dios stima mas mi ta bai usa hende pa kibra Dios su kurason. P'esei hende ta hasi tantu malu awe. Ora ami i abo ta bisa den koran, e e duele ambu, na Dios ta lágrima a lèk paso Dios sa kuantu famia ta bai sufri pa motibu di e kos ei. Nos ban bailando. Tene kuenta e kosnan aki no mester ta straño pa nos, paso nos haña tur den Beibel. Laga nos bisa fe siman pasá, nos haña lokual ku Beibel ta menshoná nos, fe den Daniel shete. Beibel ta menshoná nos e di kuater bestia kua ta su karakterístika. Nos ta kòrda? La bisa karakterístika ta, miéntras tabata kontemplá e ocho otro kuerno ku a sali, ok, riba e riba e dragon. Esaki ora ku e kachu nos a nos a studia den siman pasá, ok, pero e tempu ta kore asina duru, mi ta kere e mi ta na mitar tema. Mi ta kere nos tin ku sigui kuné mañana Dios ke. Bo ta kere ta bon? Nos tin ku sigui kuné mañana Dios ke. Pasobra mi mester bai skol mainta, muchanan mester bai skol. Nos ta ban para akinan, pero mañan Dios ke nos ta sigui, pasobra e ta importante. So nos ta bezig over di e marka. Pasobra ora bo Bijbel ta bisa, e ta bai pone un marka riba tur hende. Anto nos ta bezig studiando kiko ta e marka ku tur hende tin. Hopi hende a bisa ta chip. Nan ta pone un chip na frenta, un chip na man ku kosnan aki. No, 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 no. E chip tin parti bon, tin parti malu, lokual ku nan ke pone. E chip tin parti bon dikon? Pasobra awoki ora ladron drenta e botika den ta e supermarket Hortico, nin ke boy su sako sneki bai kuné, e konta so na pèt na punta porta mas direktamente. Ta na kas bo ta haña un resibu, e tal dia bo a kohe kos den rèki, tal ora, anto e ora e fin luna nos ta warda bo pa pag'é. Si no prizòn bo ta bai. E tin su sierto kosnan bon ku e chip ta e funshoná. Pero hopi hende ta bisa e chip ta e marka. No, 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 e chip no ta e marka. Pasobra bo tin ku tene kuenta mesun kos ku Beibel ta papia wak. Henter e kapítulo ta papia di e kosnan simbóliko, pero dor ku Beibel ta splika su mes, bo mester kapa ku e chip tambe ta simbóliko, pero Beibel mes tin ku duna nos di konosé kiko e ta. Mañan Dios ke anochi. Oke, nos no ta bai laga bira muchu lat. Pero Dios ta trese kosnan ki rumannan. Ta pa bo tuma un desishon den bida. Nos no por bisa, Homber, e palabranan ta bunita si. No! Ora dia di huisio ku bo tin ku duna kuenta na Dios, bo no por bisa, Señor, bo palabranan ta bunita. Señor ta bisa, Pero mi a mand'é pa bo ta pa bo tuma un desishon, pa bo kumprendé, pa bo komprendé ku bo ta den engaño. Juan ocho, 32 ta bisa, Hesus a bisa, Boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber, si no bo ta keda katibu di diabel. I Dios ke hasi nos liber. Tene kuenta, Dios ke pa nos kada un tuma un desishon den nos bida, bisando, Señor, danki pa bo palabra, awor yuda mi tuma e desishon. Kua desishon? E desishon ku Dios ke pa mi tuma. Tin un desishon ku Dios ke pa nos tuma. Dios di, Nos ta den mintira, pero Dios ke salba nos. E na mi mustra bo ki importante di Elie. Josué dies, Bo sa un bia poko enemigu a bini, pasobra e koki ta bai hiba bo kaminda, bo ta bai haña enemigu. Ora ku abo tambe bisa, No, mi ta e warda Sabat, tene kuenta ku bo ta bai bo ta bai haña enemigu. Manera Nuevo Orden Mundial ta bayendo, e yunan di Dios ta bay haña enemigu fefelu. Pero ki Dios ta hasi pa su yunan ora nos haña e nos rondó ku enemigunan? Un bia un pueblo enemigu. Laga nos kuminsá prepará ku e buki di Josué dies. Un bia algun enemigunan a bini kontra e pueblo di Dios. Kaminda e yunan ora nan a mira Rondoná di enemigu. Nan di, Señor, kon nos ta kuminsá? Nan ta hopi. E pueblo kuminsá, algun parti kuminsá tembla ku kon nan a sinti, Kon nos ta kuminsá? Dios a kuminsá duna instrukshon, Asina aki, Josué, asina aki, asina aki, asina aki, asina aki bo tin ku hasi. Pero pa e tempu, ora bo ta na kas, lesa e trankilo. Josué dies, lesa versíkulo nuebe, dies, òf versíkulo dies i diesun. Versíkulo dies i diesun. Wak kiko Dios a hasi ora su pueblo, e kos tabata parse grandi pa su pueblo. E pueblo a kuminsá aktua, pero Dios tambe a kuminsá aktua. Ki Dios hasi? Josué dies, versíkulo dies i diesun. Wak ki Dios hasi. Página dos sero ocho. Dies ta bisa, I señor a konfundí nan dilanti di Israel, I el a mata nan den un gran matansa na Gabaon, i a persiguí nan den direkshon di e subida di Bet-Horon, i a mata nan te na Azeka i Makeda. E ta enemigunan ka bin pa bin kaba ku e pueblo di Dios. Lo wak ki Jesun ta bisa bo. Jesun, A sosodé ku ora nan tabata hui dilanti di Israel, miéntras ku nan tabata na bahada di Bet-Horon, Señor a tira piedra grandi for di shelu riba nan te na Azeka, i nan a muri. Tabatin mas tantu ku a muri di e piedranan di hagel. ku esnan ku e yunan di Israel a mata ku spada. Kiko a sosodé? Señor a bek abou dal nan piedra. Bijbel ta bisa, den e buki di Job, Bijbel ta bisa bo, Dios di ku Job, tur e piedranan di ijsnan ku tin, Dios di ku ne, deposito di piedra di ijs mi tin. Ora e pueblo enemigo a bin pa kaba ku e pueblo di Dios, Dios a mira ku nan forsa no ta hopi. Bijbel ta bisa, Dios a saka fei su magazijn piedra di ijs, dal nan piedra pa nan mou. Bo no ta sa nunka ku Señor ta tira piedra? Ta tira piedra bon. E Dios aki abo lo sirbi. E Dios aki ta kapas na ku e piedra dal nan kuné pa salba bo. Bo dis, mas pa bo dis kapte ko pero Señor Dios ta Dios. Dios di ora e enemigu planea pa kontra su yunan, nan sa ku ta hinka nan ta hinka man den Dios su wowo. Anto Dios ta dispuesto na salba kada. No tene miedu pa tuma un desishon pa Dios. Paso Dios ta Dios. Dios no ta ami ku lo kore bai huntu ku bo. Dios ta Dios ku ta para salba su pueblo. Piedra ku kiko ta Dios. Mi ta bai hasi un orashon. Bo ke bisa na Dios awe nochi, Señor, ata mi aki. Pase loke pase, mi ta dispuesto na sigui bo i hasi bo boluntat. Bo ke lanta riba pia i bisa, Señor, ata mi aki. Mi ke sigui bo fielmente, pase loke pase, pero mi ta dispuesto na hasi bo santu boluntat. Kiko ke por bin, pero mi ta dispuesto na sigui solamente bo boluntat. Dios ta esun ku ke salba kada un. No importá kiko mi tin di pasa, pero mi sa ku ta si ta banda di Hesus mi ta, wow! Dios ta esun ku ta reskatá su pueblo. Laga nos resa i nos ta. Nos tin pastor huntu ku nos awe nochi. Nos ta pidi pastor, pastor por hasi orashon pa nos? Ta na pastor Mike? Laga pastor por hasi orashon pa. Nos baha nos kabesa. Awe nochi nos ta yama Bo danki, Señor, pa guia nos, trese nos aki nanan, di manera ku nos ta tin oportunidat un bia mas pa alabá, pero tambe, Señor, siña mas di Bo Palabra, pero siña tambe, Señor, di loke ta spera den futuro dje mundu aki. O Tata, nos ta gradisí Bo pa e kosnan grandi ku Bo a bini ta revelá nos atraves di Bo Palabra, Bo Beibel, Señor. Yuda nos, Señor, pa nos por biba prepará pa ora e kosnan ki tuma lugá, nos bida por ta skondé den Cristo Hesus, di manera, Señor, ku nada di e kosnan aki lo no toka nos, lo no hasi nos daño. Pero, Señor, e viktoria ku Hesus a alkansá, ta e viktoria ei nos ta bai regosihá den dje tambe. Duna nos di bo bendishon resto e nochi aki. Geiba nos ku bon nos diferente hogarnan. Cuida pa nos durante dia di mañan, pero mañan anochi tres nos bek pa nos por sigui alabá i sigui studia mas di bo Palabra. Ta mi oracion den nomber di Jesus. Amen.